ngasi phongkiba tongan-tongan pausing amadi social media dagi lakhotchaba pausing update pijari ahanbada maruiba pau Kuki singna tamthina hatok pikraba mayang lamam risikantagi partner Chingnu Haokip Sisipurgi Secretary Ward ta admit tawraga leirei chaba thakpada su hex chabak oba amadi wakhal toirakpadagi laikatnari hairi Kotugi Zangkolan Kipgen Koba Commander ama Sikre duty tawfamda siraga leiramani hairi Manipur kanba khongchat ki sem saba loikre tongan balup kayana sauganaragli GPRN NSCN Yuga adumak chatminari haina ZUF na fongdoragli Security Force na Indo-Myanmar border dagi IED fagatkre Naga Foothill area da sugi kem saba Yaroi Animal Road unauthorized road amada semba Yaroi haina ZTC na fongdoragli Ukrul gi PNB dagi IM na lupa kro 35 ga lak maripumanga lut tawkibagi thawdoka mari lainana NIA na charge sheet file tawkre Kotu para tambinaba Supreme Court ta wakalagani haina malem tongam na fongdorakre lanmay chakpada Mount Isoda amanga tatohan kre Pokpa numitarani da ngairiba macha hundong lamlaga thiba khangdana leiriba nilodabu thibada miyamna mateng pangbiyo haina sanolal na fongdorakre Kulai paiba Kuki sing lakshan riba fauba ing taploi haina WMC na fongdoragli February 10 dagi Guwahati Kolkata Mumbai fauba SpiceJet ki service leiragani Mars fauba da IDP sing lising nimpu mayum da hanjilhalagani haina Chief Secretary PK Goyal na fongdoragli Superpower ni haijaba Indiana Kuki lamhenba sing lakshin bangam daba laibak thibani haina Joy Chandra konthaudam na fongdoragli Kolkata gi warehouse may sakpagi thawdokta sikhiba miyoi kunmanga sukre Musuna MU gi administrative authority amagum cherol tholakkiba si Musu gi integrity lekhatana singthabani haina KSA na fongdoragli PR leirabastu MLA amagi mathau chapchana tawgani haina speaker Saityabrata na fongdoragli Haudik pau sandona pizari Superpower ni haijaba Indiana Kuki lamhenba sing laksinba ngamdaba laibak thibani haina Joy Chandra konthaujamna fongdorakre Superpower ni haijaba Indiana Kuki lamhenba sing laksinba ngamdaba si laibak thibani haina Justice Committee gi Chairman Joy Chandra konthaujamna fongdorakre Justice Committee on Anglo-Manipur War 1891 Martyrs and Freedom Fighter o Kangleipak amadi ningthemcha ningsinglup punna kusamnaraduna iningthau Kulachandra laikidabagi Mariputara ni thoi stubat ningsing tarumda wafam asimang na fongdokibani Mahakna makata na hai Manipur gi puwari da kumja lising amaga chanipan maudraka mathoida thokiba Anglo-Manipur lanchau da ipa ipuna mikhapon ba pamdaba furup ni haina malengi miyam mamangda mayek singna taki Manipur gi singi mafam singda national amadi state highway singda napuda road tax amadi Go down tax lauribasi khudakta handokadabane asigumba tax asi leibak asigi atopa state singda leite maram aduna masi Manipur government amadi India government na thokhanbane lamdam amabu nungai hange chakhat hange hairagadi matik chaba mihu sing mathautai Manipurda phurup khudingmakna khundaba lamdamne masida terrorist karana nampuda tax lauribasi maru oina lairaba miyamdagi I thakpane iramdamasi phaklang yaudaba pillars ngakta ngairaba yunga pangkhak oire phaklang yaudaba yumda kanana karamba miyoina kayam kuina leiba ngamgani phongdoki Kulai paiba Kuki sing lakshin riba phauba ingtaploi haina WMC na fongdorakre Kulai paiba Kuki zo group singbu mapung fana lakshin riba phauba Manipurda ingtapa purakpa ngamloi makhoibu mapung fana lakshin ba ngamlaba matamda Manipurda mahausagi punsida hanjinba ngamgani haina World Meitei Council WMC na fongdorakli WMC na thadorakpa cherol amada hai chahi ahum helaba Manipurgi irang asi karidagi haurakpano haiba mayek sengna khanglabasu Kuki zo group sing Pelhanaba honaduna ngasi phauba India lengang na irang asi loisindana thamani wafam asi council asige maikidagi kayarak hana mamangda mayek sengna fongdokpa leikre Lenga ka suspension of operation to agreement sign tawanariba group sing asina Manipurda hingsagi thawong kaya sa thaduna irang asi ngasi phauba makata handuna leibani haibasi khanglabasu leibak asigi lusing liba Prime Minister Narendra Modi na khangsin usinadana amadi tasinadana leiriba makai irang asi loisiloi India lengang na Kuki zo khulai paibasing asibu mapung fana laksinduna makhoigi mathakta chapchaba thabak lokhatpa Matam atuda Manipurgi irang asi matam chupagi oina loigadabani haina su fongdoragli
GPRN NSCNUga adumak chatminari haina ZUF na phongdorakre. ZUF amasung GPRN NSCNU gi lusingbasing New Pau Konyak amasung Elezo Benugi mityeng makada lup ani asigi marakta sign tawnakiba alliance agreement haudiksu adumak chatnabaga loinana Working Committee of the NNPZ WUZ NNPZ su adumak mathaw tawri haina ZUF na thadorakpa sirol amada phongdorakli. ZUF na thadorakpa sirol amada mathaki wafam asi phongdokpaga loinana social media gi khuthangda Kitob hina phongdorakpa wafamsing aduda akiba amadi samamnaba amata lup asigi membersingna phongdokpiganu lusingbasinga official oina pau phaunaduna makoigi lamjing makada member khudimangna ingtapna amadi puna thabak tawminanabasu ZUF na phongdorakli. Naga Foothill area da sugi camp saba yaroi animal road unauthorized road amata semba yaroi haina ZTC na phongdorakre. Naga Foothill area da sugi camping natraga illegal gi oiba camping amata saba yaroi. Naga Central Land da animal road natraga unauthorized road amata sembagi ayaba piba yaroi amasong Naga area da aina yadaba maongda popi thabagi thawong amata chathaba yaroi haina Joint Tribal Council Manipur na thadorakpa sirol amana hairi jerol asina makata na hairibadi haukiba January 12 gi ayupung 18 taba matamda sugrupta lairiba KNF ki lusingba Tiger Kipgani haijaba miyoi amana Kangpokpi district ki manung chanba Ireng Naga village tumna mai thagani haiba yauna kihan khanganbagi thawong kaya chatharakibadu haksina lawi loinana numit asigi nungthilda pung anirom tabada khulai matik chana pairaba Kuki underground cadre kuntra romna Ireng Naga village da leiriba mara leitaba khunjasing asibu kihan khanganbagi thawong kaya chatharakiba thawdokki matangda January 13 da Tiger Kipgan amasung KNF ki cadre singi mathakta Kangpokpi district ki Gamnom Saparmaina Police Station da FIR file tawkiba laikre masiga loinana Working Committee on Liangmai Naga Council na Union Home Minister Manipur Governor Union Home Secretary NIA DZ Chief Secretary DGP Security Advisor IGAR South IGAR East Kangpokpi ki DC amasung SP da thawdok asida chenariba miyoi mathakta action laukhatnaba petition file tawkiba laikre. KNF ki Tiger Kipgen amasung mahaki kangbuna Ireng Naga village ki miyamda ngaihak leitana akanba threat kaya tawba amadi makoigi mathakta action lawnaba FIR launch tawkraba pawada mari leinaba authority ki maikaidagi action amata laukhatpa leitre Kuki khulai private singna sathariba thawong asina mafam aduda leiriba indigenous Naga miyamda akiba kaya mayoknare maram aduna Government of India amasung Manipur government ki maikaidagi thawdok aduda senariba miyoising amasung armed group sing asigi mathakta Aingyo iba akanba action sing laukhatpiyu indigenous Naga singi indigenous ancestral land amasung punsi yauna rule of law amasung santi thamnaba ningsingli adumapu hiram asigi matangda mari leinaba authorities singdagi tumina laishinba amadi matam chana action laudabagi pamdaba thawdok sing tholakpa tarabadi council asina madugi daita lauroi haidi Kotu para tambinaba Supreme Court ta wakatlagani haina malemna phongdorakre Kotu yauna Kuki community da best tawba organization asibu matam chupagi oina makoigi activity pumnamakta logi mateng lawduna athingba thamnanaba amasung state asigi manung fauduna chatliba national highway singda akhanaba Meitei phurup chatpada athingba thamliba sing asida matik saba para ama tambinaba miyangi matenga loinana Supreme Court ta wakatnaba sem saba loire haina social activist malem thongana thadorakpa sirol amana hairi sirol asin hai Manipurda haudik nangliba awa ana kaya asida haktengnana saruk yahaningbagi wakalonda Indiada leiba miyamda paudel puba khongchat ama chatki kumda 2015 gi October 2 dagi December 18 fawba numit 38 ni chupna Delhi gi Kutur Minadar gi Imphal gi Kangla tamna khongthalakiba cycle for Manipur peace ki khongchat amaga mari leinana haukiba December tang 13 ta senapati yausilakpada Committee on Tribal Unity Kotu gi maikaidagi statement ama thoraktuna phone warning tawrakpaga loinana Kangpokpi fauduna khongchat adu laktana bahairaki miyoibagi minungsi yengduna pung 13 gi manungda athingba adu lauthokpinaba Kotuda haidarabasu athingba du hena kansilakibaga loinana numit 15 ni helaba fawba aihaki ingchikpa santigi paudel puba khongchat adugi matangda ikai khumnaba ulakhidaba thawong amasung constitution gi article 19 gi makhada national highway da miyoi amana maningtamna chatpa yabagi hak khongoinaki
Organization asigi thawong asigi mathakta matik chaba action lokhatpiyo haina January 2da Haingang PS ki khuthangda Kangpopi PS ki office ta aiba cherol patient ki adubu ngasi fawba kariguma makhal amatagi thabak lokhataba asina maram oiraga makhadana sigumba thawong asi thoktanaba Supreme Court ta wakalladabani haidi PR leirabasu MLA amagi mathau chap chana tawgani haina Speaker Sajinlkpa Fondorakre Haudik state asida PR lengak leirabasu MLA amasung Speaker ama oibagi chap chaba mathau tawgani chinda pangangda ngangba awoibadi nataba awoiba manaba ngangba singdagi section biyo haina Speaker Sajinlkpa ngarang singdamai wangma Bagyabati Lekaida Laiba United Youth Organization gi Yankaiga Manga Suba Foundation de Tauramga Mari Lainana Fondorakre Mahangna Makata na Hairibadi Social Media Facebook amasung Instagram na singbada ngangna saknariba sing asumbani haina lauba yade Social Media da Kangrup amana amabu nungsinadaba amasung yengthinaba thagalakiba comment amasung warol singati punna thengnaminaba mathautai haujigi matamda club ki mathawasti yamna chawi leiba ngakpa amasung leiba kanbada club singi asoba daita lei leikai amada club singi influence asi yamna kali sanaroi sing thengatpa angang sing lairik laisuda thawa yauhanaba honaba leikai gi drainage fana thamnaba honabana singbada club yaudaba Iyamak yade United Youth Organization na laikai miyangi afaba thabak kaya tawba ngamlibase club asigi thawpuramba ahal laman singi honanjamanane hawalagliba nahasing asu ahal laman sing adugi khudung induna chatkadabane club ki thawram sing dasu mahakpusu pau phawbirau angamba thawdang lawjage haina Fondorakre Pokpa numit 10 da ngairiba masa hundoklamlaga thiba khangdana leiriba nilodabu thibada miyamna mateng pangbiyo haina Sanulal na Fondorakre Shaliba Thasigi Kuntare Lebak Pokpa Numit ahing nongalamdaida Pokpada ngairiba numit 10 fadiba masa hundoklamlaga inoribi sorap ningol salam ongbi niloda mapuriba salam tomba kwagaitel lamdongda leibi asi ngasi phawba thiba khangdana leirakpa asi salai apunba nupi lamding lobs Sanulalgi mama oibisingna thamoi songna nungaiti haina Sanulalgi secretary akoijam Shanti Leimana press thadorpa serol amana haidi Manipur kanba khongchatki sem saba loikre tongan baluk kayana soganaragli lamdam asida khundaminariba yellow fruitki amatoina punsinduna India lengaki mathakda akanba kholau ama launanaba ngasi January 13 da Manipur kanba khongchat chatnabagi damak sem saba loikre kokomi gi PR subcommittee gi convener Pizam Chamchana thadurakpa cherol amana hai kumda lisingani kulumdoi Mei 3 gi haurakiba irangna maram oiraga tangdulaita dana lairakliba lamdam asida khundaminariba yellow fruit sting punsinduna chatkadoriba khongchat asida mipung khudimangna sinthalepiduna khongchat asibu mapung phan binaba mangdonana lauthokpa leikre adumoinamak mai isinga mari leinaba debakarma amadi ana ayek loinana oil pump sing sinthaleppa asida konseloi hai amaromda kokomina sinduna ngasi pangthokadoriba rally-da mapung phana sawatkani haina Manipur Petroleum Dealers Frantini na Fondorakli iramasigi matangda Manipur Petroleum Dealers Frantini na thadorakpa serol aman hai Rally ga mari lainana ngasi Manipur gi mafam pumnamakta petroleum dealer sing mathau lepkani apunbagi saktam saganabagi thawrangda mateng pangsinba oina sintha leplaga rally saganaba firep logani Manipurda hodi oirakliba phibam ase yenglaga kokomina sinduna ngasi kwakaithel gi tidim ground dagi hauraga thangmaiban thau ground phawba chatkadoriba khongchat asida mapung phana saugatkani hairi Marak asida kokomina sinduna January 13 da chatkadoriba miyangi khongchat asida sagali haina League of Indigenous People Ebliman Lipunna thadorakpa cherol amana hairi cherol asina makhatan hai haudik iramdam asida thokliba tamthiraba irang asi kanana thokhanbano jinkugi narcoterroristing asina maning makhatamna Meitei misam miyamda landarakpa matamda karigi central amadi state forcing na kumhaigum yengduna leiribano ngayok chapu manungda yauraga nga amagum Meitei mayamna leliba National Highway animak thingdilagat thamlibano haiba wahangsing asigi paukhum Manipur gi miyamna khangi maram asina Manipur kanba khongchat asi yamna matang chaba amadi tawdaba yadraba ithau amani haibase aikhoi khudingmangna khangminagadabane aikhoi gi apunba thauna lingjal aduna khudingmang maithiba pigadabane hairi Kolkata gi warehouse mai chakpagi thodokta sikhiba miyoi 15 sukre kha thangba Kolkata gi Anandpur warehouse mai chakpagi thodokta sikhiba miyoi 15 sukre thodok asigi matangda National Human Rights Commission NHRC na sumoto cognizance laukhatkibaga loinana mari leinaba district magistrate action tenter report pikhalangnaba khangankre Anandpurda leiba
Wow Momo Factory da pak sana miyoibagi hak khongoinabagi thawong chathare haiba wakat ama lakpadagi NHRC na khudakta thabak laukatkibani. South 24 Parganas District Magistrate Thakiba Serol Amana NHRC na hai Momo Factory gi management na mathau section da ba maram na mai chakpagi thaudok adu thokibani haibagi wakal lagle. State Fire Service Labor Department amadi Urban Planning Authorities singi maikaidagi so mathau section kidabagi khudam mayek sengna fangli. Momo Factory aduna Disaster Management Act amadi Factories Act ki project sing ngakna chatkadabani. Factories Act ki provision sing ngakna chatkide haibagi mayek senglaba khudam phangle haidi. Musu na MU gi Administrative Authority amagum cherol tholakkiba asti Musu gi Integrity Lekha Tana Singthabani Haina KSN Fongdorakre Manipur University gi haudik BC Oriba Professor and Lokendrona Matam Kayadagi Houna Satharakiba Tongan ba irregularity kaya asibu KSN na matang puthorakpa amadi BC gi mathangda thigatuna enquiry tawnaba khongjang changchilakpada musugi thaupuba kharana musugi platform bu lana sijinaduna University asigi Administrative Authority amagumna ngarang January 18 da mari makong samnadaba amadi mapung phadaba cherol tholakkiba adu musugi hana leijaramba integrity adu lekhata na chingthabane haina KSN na thadorakpa cherol amana haidi. Cherol asina makatan hai musugi thaupuba kharana musugi platform asilana sijinaduna University Authority kankhatnaba laiba body amagum thabak tawrakpa ase iramdamasigi khwaidagi laibak thiba amadi puarida munaidana laihawragadaba thaudok ama oire hena laibak thibadi University asigi system ta soirakpa yaurakpada amadi aranba thawong kaya authority na chatharakpada namduna yaroi haina miyamna laurakpa kholaubu musuna taroi hairabadi musu leibagi wahanto karino maram aduna hojik chathariba non staff singi recruitment asigi CRR asti visitor na appropriate ribanina amadi Ministry of Education na ayaba piba leitribana chathariba recruitment process asi chetnaba yaroidaba exam ama oriba asida musugi thaupu bakharana Fongna Sogaliba si recruitment scam asida musugi thaupuba kharana yaure haina miyamna hairakloidabagi maram leite MU asi miyanggi lan asibu kananaba hotnabada pumnamaki thaudang lei maram aduna musugi thaupuba kharana musugi maikhum uptuna musugi platform asibu makhatana lana sijinaroidabani haidi. Security Force na Indo-Myanmar border dagi IED fagatkre Central Security Force amasung Manipur Police ki Combined Force na border area da leptana chatharakpa operation gi manungchan na ngarang Indo-Myanmar border gi Tengnaupal district ki manungchan ba border pillar number 70 dagi na 73 fawdagi sakti leireba IED ahum recover tawkre pau asina makata na haibana Tengnaupal district ki More police station gi manungchan ba Yangaubong village mayagi Indo-Myanmar border gi pillar number 72 dagi na 73 gi marakta sakti leiraba pokhaidaba bombsing leire haina khunjasing na pau pirakpadagi combined team amana mafam aduda sangsilaba matung bombsing adu neutralize tawkibani haidi ani suba phase ki oina Tengnaupal police station gi manungchan ba Tarau Lamkhai area da satakiba joint operation amadana Pompigi improvised motor ama IED ama hand grenade ahum amasung chadarga konana walkie-talkie set ama recover tawki fagalaba polamsing adu marilainaba police station da sinaki bagaloinana makhataba investigation gi damak case register tawkre haidi. Lamai chakpada Mount Isoda amangata thogankre Manipur amasung Nagaland ga tainaba marakta laiba tourist spot ama oiriba Juko Valley da haukiba leibak pokpa numitagi maikei khangdana chaklakpa lamai asina sanduraktuna Manipur gi Mount subdivision gi manungchana laiba Mount Iso samnarakpadagi forest gi lampak shana amangata thogankibada natana local Iso system ta yamna chawna akaiba piri haidi. Joko amasong Mount Isoda sanduragliba lamay asi muthanabagidamag Nagaland amasong Manipur dagi volunteers sing na lamay chagliba mapamsing ngarangdagi hauna sangsinduna may muthat pagi thabasing paikhat pahawkre haidi. Ukrul gi PNB dagi IM na lupa kro 35 ga lak maripumanga lutaw kibagi thawdoka marilainana NIN na charge sheet file tawkre hawkiba chahi lising ani kulumdoy gi
November 30 NSCNIMꯒꯤ Self Child Lieutenant Colonel Ken Major P. Joseph Elias P. Jackson lusingba kangbu amana ukrulgi Punjab National Bank tagi lupa crore 19 lakh 35 gi senfam ama lutaukiba thaudoka mari leinana NIN charge sheet file taukhre. March faubada IDP lising nimfu mayumda hanjil hallagani. Chahi asigi March 13 faubada IDP lising nimfu masamathagi mayumda hanjil hallagani haina Chief Secretary PK Goyal na phongdorakre. Mahangna haiki haudik faubada IDP imung lising ahunga chatret khunda laita hanba ngamle. Hiram asigi matangda State Level Committee ama sembaga loinana district sing da sumari lainaba district magistrate sing na lusingba district level committee semle haidi. February 10 dagi Guwahati, Kolkata, Mumbai fauba Spice Jet ki service leragani. February 10 dagi Spice Jet na Imphal dagi tongan ba metropolitan cities singda flight service tauba hauragani haina lauthokre. Company asina thadurkiba cherol ama paladuna agency ki pauna hai numit khudingi oina Imphal dagi Kolkata, Guwahati amadi Mumbai fauba Boeing 737 operate tauba horagani. Thaurang asina maram oiraga Manipurgi miyamna leibak asigi atay atopa mafamsingda chatok jasin taubada chauna khudong chaba fanghallagani. Kolkata amadi Guwahati chatnaba passenger singna non-stop flight ki khudong chaba fanglagani. Mumbai chatkadaba passenger singi oinadi Kolkata da ngaihak pangani haidi. Flight service marang kaina laitaba state ama oiriba Manipurgi damaktadi Spice Jet na laukalagliba thaurang asi pukning thaugatningai ni haidi. Plane gi atongba ka hena yadaba Spice Jet na numit khudingi oina Imphal dagi tongan ba metropolitan city fauba flight service lehenba na maram oiraga landam asigi senthok lambi nemba miyosing maru oina mahai tamba chatpa mahairesing amadi analayang gidamak tongan ba state singda chatkadaba miyoisingda mateng oiragani haina company asigi state amana phongdoragli.